سلام الله عليكم وأهلا بكم في هذا الدرس الثاني من دورة تعلم لغة ال CSS. في هذا الدرس إن شاء الله سوف نتعلم عن ال sélecteur وال syntaxe تاعهم في لغة ال CSS، واللي هو chose très importante اللي لازمنا نتعلمه. من أجل هذا créer file نورجستريه ونسموه selector and syntax in CSS comme ça .htm، نسجلوه وين؟ في apprendre CSS. نزيدو un autre file ici، notre file هذا la même chose، يعني نجيو هنا save as cours numéro 2، يعني ال file تاع CSS المرفق بال HTML، ونسموه selector and syntax in CSS .css، يعني امتداد CSS ونحطوه في ال HTML، نرجستريه في le même répertoire. Voilà، نجيو هنا باش نكتبو ال document تاعنا HTML، نكونو document HTML تاعنا عادي كيما نقول selectors and syntax in CSS. Après نجيو هنا ال head، هذا في ال head، في ال body تاعنا نجيو نكتبو par exemple un paragraphe، يعني un paragraphe عادي كيما نعرفوها la paragraphe ال HTML، la balise paragraphe. ونبغاو par exemple نزو اي texte، par exemple هذا العنوان، هذا العنوان par exemple نزوه، ou bien نحطو un header، par exemple نديرو هنا un header par exemple h. Après نزيو نحطو ال head تاعنا h ونحطو هذه، voilà نسجلوها. لكن انا حاب par exemple نديرها كيما هذه، نعطي لها la couleur orange وندير لها centré هذه الكتيبة هذه. باش ندير لها هذا الشيء، يعني درك لو كان يعني حتى حد الساعة ما كتبت حتى code CSS هنا، كون نسجل ونشوفو ال browser واش يمدلنا. Voilà، déjà كاين واحد ال problème، هذه le jeu de caractères، هذا la première des choses، يعني لازمنا la balise meta، ف balise meta نديكراريو charset هو اللي UTF-8 par défaut في HTML5 jeu de caractères. Voilà راهي réglée. درك انا حاب نكتبها كيما تاع orange، نكتبها centre avec une couleur orange. Donc في هذه الحالة باش نديرو هذا الشيء خصنا شوية، خصنا un document CSS. حنا كرينا document CSS، donc باش نديرو هكديك نجيو نديرو style تاع document تاعنا، وبالاخص la balise يعني header h a، la balise هذه. Donc انا باه نلحق لهذا ال document ولا لهذا الكتيبة هذه، نلحق لها عن طريق l'élément اللي تابع ليها اللي هو ال h a. Donc نهز هنايا l'élément h a. Donc باش ندير هذا، باش نلحق لهذا l'élément، يعني كاين plusieurs، يعني راح هنا يدخل notion تاع ال sélecteur، يعني كيفاش نلحق لهذا l'élément انطلاقا من خارج document CSS، انطلاقا من document HTML. هنا تدخل القوة تاع les sélecteurs. Donc عن طريق ال sélecteur d'éléments، هذه la première méthode. عندنا plusieurs méthodes باش نقدروا نلحقوا لهذا l'élément. اولتها نقدروا نستعملوا l'élément sélecteur، حاب يقول sélecteur d'élément، تسيليكسيوني ب le nom تاع l'élément، يعني تجي تكتب l'élément تاعك، عفوا تكتب l'élément تاعك h a وتحل معقوفتين، يعني هكذا رانا كرينا un sélecteur qui s'appelle h a ويحتوي entre معقوفتين ال déclaration. احنا حابين une couleur orange، هنا درنا une déclaration، نزيدو الزوجة اللي هي text align، يعني نحطوه في ال centre text align centre، يعني درنا deux déclarations، ça c'est le première déclaration، وهذه déclaration الزوجة. Donc deux déclarations في partie déclaration، وفي partie sélecteur حطينا le nom تاع ال sélecteur اللي هو par élément، يعني على حساب l'élément اللي حاب تلحق له، حاب تلحق لهذا كتبت le nom تاعو. نسجلو CSS ونسجلو HTML، شوفوا النتائج. ما كان حتى يعني تغير كي درنا refresh. الدليل في ذلك، السبب في ذلك هو ال document CSS ما تمش l'appel تاعو هنايا. خصنا نديرو l'appel لهذا ال document stylesheet هذا، نديرو له l'appel هنا عن طريق ال head و la balise link. La balise link هذيك كيما عرفنا هي la balise تسمح لنا باش تكرينا les attributs هي relation، يعني العلاقة بين document HTML وال document تاعنا source CSS اللي هو stylesheet، text هو CSS، وال href هو ال chemin ou bien le name. حنا هنا عندنا le name parce que les deux documents حطيناهم في le même répertoire. كان ما يكونوش في le même répertoire c'est juste دير le chemin، دير propriété على ال file تاعك وتحط له ال chemin تاعو .css. سجلو ونشوفو النتائج. Donc très bien، دارها orange alternance في ال centre، يعني pareil comme هادي. Donc حاجة مليحة. Donc تحكمنا واش يبغى، لحقنا لهذا l'élément اللي يحتوي هذا ال texte عن طريق CSS، عن طريق CSS، عن طريق ال sélecteur ha اللي هو sélecteur d'élément. وهنا عندنا deux déclarations. Déclaration الاولى هي la couleur qui est un attribut deux points la valeur تاع l'attribut، après point virgule deuxième déclaration la propriété ou bien l'attribut text align deux points la valeur centre. Donc هكذا يتم déclaration تاع un sélecteur في جميع الأحوال، دائما sélecteur après déclaration. Ça dépend le nombre de déclarations اللي تحب انت، تحب la couleur، تحب text align، متعلق ب le nombre d'attributs avec les valeurs تاعها. Voilà، نحبو حنا par exemple نعرفو type الزوج تاع les sélecteurs اللي هو معروف بال sélecteur par l'identification. Par exemple نفرضو هذه ال paragraphe، نزيدو هذه ال paragraphe تاع orange رانا نشوفو فيها هنا. نحبو وبين نهزو نعملو هذه، bon نكريو paragraphe. في هذا ال paragraphe كيما قلنا par exemple نحبو نتحكمو لها في واحد style، يعني style يعني كيما هنايا تعرفنا avec، يعني بالمناسبة avec ال cours تاع ال sélecteur تعرفنا على l'attribut على la propriété couleur و text align، يعني text align تحط لك texte في ال ligne، و couleur يعني هي l'attribut couleur، deux attributs. Donc عندنا paragraphe هذه نعطيو لها باش يعني باش نلحقو لهذه ال paragraphe عن طريق sélecteur par identification ou bien sélecteur ID، نعطيو لها un ID. وفي هذا ال ID jamais يبدا ب un numéro، كون تبدا ب un numéro في ال CSS ما راحش يتم التعرف عليه، لازم ديما تبداه para. Par exemple نسميوه para ID qui s'appelle para. وكان باه نلحق ندير style لهذا ال paragraphe من داخل document CSS، واش نعمل؟ نهز la valeur اللي يهزها اللي تهزها l'attribut ID تاع ال paragraphe، ونجي هنايا ونكري ال sélecteur تاعي لل type الثاني تاع ال sélecteur. هذا ال type الاول، ال type الثاني اللي هو par ID. يعني باش نديرو par ID دائما نسبقو بهذه ال hash، après تحط ال name تاع واش، تحط ال name تاع l'identification، يعني ال name تاع l'identifiant. هذا l'identifiant اللي هي identification، هذا l'identifiant عنده ال name، ال name تاعو هو paragraphe. نحطو ال name تاع l'identification اللي مديكلاري في ال paragraphe هذيك اللي حاب دير لها style ولا اللي حاب دير لها design في CSS. Voilà هاي ال type تاع هذا déclaration. هنا تحب دير espace، تحب ما ديرش، c'est كيف كيف، ça influe pas. Après دير déclaration تاعك. نحبو حنا نديرو par exemple deux déclarations، نمدو la couleur par exemple green. هذه ال déclaration الاولى مدينا l'attribut couleur و la valeur green. Après نديرو un point virgule ou bien semi-colonne. Après deuxième déclaration par exemple نديرو un font family، يعني نوعية النص. النوعية تاع النص. par exemple نديرو cursive، voilà، point virgule يحطها لك automatique. Donc هذه déclaration، هذه l'attribut، la valeur تاعها deux points la valeur، semi-colonne première déclaration، semi-colonne deuxième déclaration، font family l'attribut، bien la propriété، deux points، وبعد type تاع واش؟ type تاع font family ولا type تاع la propriété اللي هي cursive، النوع تاعها. Donc هنا كون نجيو نسجلو document هذا ونسجلو هنا document تاعنا ونديرو refresh، voilà، نشوفو بلي texte ولا vert وموش ال type، نوع الكتيبة هذه مش هو النوع تاع الكتيبة هذه، تبدلت. Donc تحكمنا في ال CSS تاع هذه عن طريق sélecteur ID، وهنا عن طريق sélecteur élément ha، يعني par le nom تاع l'élément moi-même، وهنا par le nom تاع l'identifiant moi-même. و l'identification هنا يكون unique، صافي دير لكان درت para راح يكون unique في ال document HTML. هذه باش ننتبهوا عليها مليح مليح. يعني تقدر هنا المفهوم تاعي هنا واش حاب يقول؟ حاب يقول تقدر دير par exemple un autre paragraphe ou bien un autre balise. Par exemple نقولو هنايا par exemple نمدو ha، وفي ال ha هادي par exemple نمدو لها un ID، وفي ال ID هادي نمدو لها le même para، وهنايا نكتبو par exemple un texte، ou bien نقلصو هنايا par exemple l'essentiel نزو un texte، par exemple هذا نزو اي texte. L'essentiel نشوفو حنايا les sélecteurs تاعنا par ID كيفاش يخدمو. عرفنا par، يعني هنا par élément ha، يعني تحط l'élément تاعك ha وتمد déclaration، ou bien par h و le nom تاع ال ID. حنا هنايا درنا ID égal para، ID égal para في deux paragraphes. نشوفو qu'est-ce qui se passe. نشوفو هنا يعني هنا درنا para para كما رانا نشوفو، para هنا و para هنا. هنا كي درنا même si كون نجيو نكبرو هنايا، يعني نشوفوه راه في ال centre، ال texte هنا نشوفوه راه في ال centre، وحنا في l'ID هنا para para، يعني قلنا له اعطينا ال font family نوعية ال texte وحطها لنا juste، و la couleur green juste، mais automatiquement حنا هنايا par exemple ما قلنالوش text align، يعني ما قلنالوش حطنا ال texte في الوسط، mais هو automatiquement درنا ال texte في النص. وهنا appliqua، vraiment appliqua على ال para اللي هي ال déclarat الاولى، هي الاولى اللي صرا لها déclaration، appliqua عليها le vrai CSS تاعنا. الزوجه يعني appliqua le même green font family، mais زادلنا un autre attribut من عنده par défaut اللي هي text center، وزادنا un font size، يعني كيما رانا نشوفو هنايا زاد un attribut اللي هي text align هذه، وزاد font size، عطانا un font size من عنده. علاش؟ Parce que قلنا هنا ال ID راهو unique ال ID، يعني الا كان درت un ID يعني باش دير style تاع واحد ال paragraphe unique، موش تمد le même. هنا يجي تخصك تجي تبدل تسميه par exemple un وتسجل، وتجي هنايا تكري عندك un deuxième ID، يعني دير اشار نسميوه para un، وفي ال para un هذا par exemple تمد هذو les propriétés، ولكن تغير هنا par exemple نمدو un autre couleur، نمدو un autre couleur. هنا par exemple نمدو Arial، عفوا، ونسجلو. Voilà، تبدلنا la couleur، font family ولا Arial، وهنا عندنا para un ID para un. يعني هنا وش هو؟ هنا عندنا un header، ال header هذا appliquer عليه، يعني كي هزينا ال ID هذه شادر، يعني هزينا ال ID égal à para 1، ومن بعد après كتبنا h para 1 وكتبنا هنا la déclaration تاعنا عادي جدا. هنا نلاحظوا واحد الحاجة ثاني مهمة جدا، هو انه نشوفوا باللي في ال header هذا par élément كتبناه، كي كتبناه center text align center عطيناه واحد la propriété، هو واش دار كي كتبنا له حنايا par ID، يعني para هذا ال ID différent عن هذا، ça n'a rien à voir، تسمى هذه يمدلها تاعها وحدها وهذا يمدلنا تاعو وحده، ولكن اشتركنا واش؟ اشتركنا في ال h a اللي هو ال text align، يعني comme هي h a وهنا h a، يعني شدار، يعني هنا درنا له les propriétés، يعني appliqu ينا كاع les propriétés تاع text align وعطانا يعني couleur orange. وانا نشوف وعطانا ال header h a h a. هنا كيما نشوفو ال font size هذا ولا هذا عطاه لنا ال font size تاعو شوية قوي على هذا، ولو انه حنايا ما درنا والو، ال font family بدلنا غير juste la couleur وبدلنا ال font family. حاب يقول normalement هنايا هذه الكتيبة تجي juste كيما هذه، تجي juste à côté هنايا copier coller عليها، juste la couleur يتبدل. par exemple كون نفرضو ما نبدلوش l'écriture تقعد la même، voilà l'écriture هي la même l'écriture، juste la couleur يتبدل. علاش؟ parce que بدلنا ال ID، le nom تاع ال ID. mais هنا نشوفو بلي centre هنا وعطانا type تاعها header، والدليل في ذلك هو انه هذا ال paragraphe header كي جا هو ينفذ جا لقى هنا header، مين يلقى ال header اي يعني هنا كي يلقى header قال لك مين معناتها واش معناتها ال sélecteur ي sélectionner toutes les header، يعني مين يلقى ال header يجي يدير له couleur orange ويقول له text align ي centrer ه ويعطيه القيمة header، يعني كما رانا نشوفو هنا، يعني centrer ها هنا وعطاها ال header. بالاضافة الى واش؟ بالاضافة الى les couleurs. علاه ال couleur هنا ما قدرش ي appliquer orange؟ parce que في ال header هذا يجي la propriété لل para، يعني لل name تاع ال ID هي ال propriété، يعني ي appliquer la propriété ي appliquer هذا ال header. après كي يكمل هذو يعني يدير texte ويدير font family هاو دارهم، après يروح يزيد يسيي ي appliquer يلقى couleur ي appliquer هذه الاولى لانها هذه هي ال propriétaire، من بعد يجي ي appliquer هذو، وكي يكمل les propriétaires يعني ي appliquer تاع les propriétaires، après كي يجي ي appliquer هذو يلقى ال couleur déjà c'est bon مشات ال couleur عندها propriétaire هنا، ومن بعد après يزيد لنا text center اللي هو الشيء اللي صرا هنا. donc هذه هي. donc هنا type الزوج تاع ال sélecteur، يعني ت sélectionner par ID ولا ت sélectionner par élément. par exemple الحالة تاع كي نحبو par exemple type ثالث اللي هو كيفاش ن sélect نديرو la sélection. par exemple نديرو la sélection par classe. Donc la sélection par classe, par exemple ن créer هنا باش نتاكدو قبل ما نديرو la sélection par classe، باش نتاكدو نسيو هنا نبدلو ال header نرجعوه h3 باش نتاكدو باللي العملية اللي كنت نحكي فيها راهي c'est vrai. donc هنا عندنا h a وهنا paragraphe وهنا h3، يعني هذا وهذا ça n'a rien à voir بيناتهم، عندهم حتى علاقة. شوف يعني صرا تمام، يعني جا هنايا appliqua هذا appliqua لها CSS كيما كتبناها، وزاد جا لهذه appliqua لها CSS، وزاد جا لهذه appliqua لها CSS. هذا ID وحده وهذا ID وحده، هذا ID وحده وهذا ID وحده، كل وحده appliqua لها les couleurs تاعها و appliqua لها les couleurs تاعها وال font family تاعها. كون نحبو par exemple هذا نرجعوه Arial comme ça، يعني كل واحد يدير له، هذا يدير له Arial، هذا font famille تاعو cursive، و deux paragraphes différents. هذا عنده ال ID تاعو نتحكموا له في style تاعو وحده، هذا نتحكموا له في style تاعو وحده، وهذا ال head ثاني نتحكموا له في style تاعو وحده. هنا راعيو برك كي تحب دير un truc وحده، il faut pas تغاردي le même name. يعني كان حاب نتايا par exemple عندك هذا H1 وحده، حاب دير وحده، هنا ال H2، H3 وحده، هنا ال paragraphe وحده، هنا élément H1 وهنايا les paragraphes، وهنا بلي هي هنا header وهنا paragraphe. هنا par exemple نحبو par exemple نديرو un autre head par exemple نسميوه H، ما يلزمش يكون يشترك H1 ولا H3، parce que لو كان ندير H1 ولا H3 ما راحش تبان l'efficacité تاع les classes. يعني نخليو نديرهم différents باش ما يتقاسمناش يعني style تاع هذا. نديرو par exemple 4، في ال 4 هذا نهزو نسيو دائما، ولا نجيو هنا par exemple نهزو ال texte هذا copie، نحط ال texte تاعنا هنايا ونسجلو، شوفوا النتائج عطانا ال texte هذا. par exemple هنا باش نتحكمو في style بال classe، نجيو هنا ونكتبو une classe، في ال classe هذه نمدو لها name par exemple para par exemple 4، نسميوها para 4 ونسجلو. باش نتحكمو في style تاع هذه عن طريق ال classe، واش نديرو؟ نهزو le name تاع ال classe اللي تحتوي على l'élément هذا، ونجيو نديفينيو هنا ال sélecteur par classe اللي هي واش نديرو point، après نسويفيوها par name تاع ال classe، نحلو معقوفتين. donc هنا عندنا هذا il s'appelle sélecteur، وهذا déclaration. Le même شيء par exemple نحبو نابليكيو les mêmes propriétés هنا text align، voilà par exemple couleur نبدلو له هنا la couleur par exemple 14، ال font famille par exemple ال font famille نخليوه Arial normal، وهنا ou bien نبدلوه نديروه cursive par exemple باش يجيو متعاقبين comme ça. وهنا par exemple نحبو نزيدو une autre propriété اللي هي une autre déclaration اللي هي text align. Text align هذه نعطيوها centre par exemple. Donc عندك هنا l'attribut text align وتمد لها la valeur centre. Donc voilà كيما رانا نشوفو هنا. انا par exemple نحبو هذا نردوه هنايا كيما كان، c'est juste عندنا le droit entre chaque point virgule نهبطو normal sélecteur تاعنا. Voilà كون نسجلو هنايا ونشوفو النتائج. Très bien. هنا la couleur ما بدلهناش parce que كاين واحد l'erreur قالك هنا ما كاش couleur 14، يعني نحبو هكذا هذا la couleur، يعني كي ترولي هذه violet حاب يقول كاين couleur هذا. Voilà شوف couleur هذا كيفاش ولا كيفاش تجيب gris. Donc بدلنا درنا في ال para 2 درنا sélecteur classe اللي يسيليكسيوني لنا l'élément header 4 ويبدل لنا style تاع واش style la couleur font famille و text align. هنا ال text align نقدروا نديرو center، نقدروا نديرو left، voilà نقدروا نديرو right. كاين trois valeurs right، حنا نخلوها في ال center. Voilà هذه text align. Font famille aussi عنده بزاف les valeurs cursive Arial، تقدر يعني تكونسلتي النت تلقى كل les attributs les valeurs اللي تقدر تهزم هذه l'attribut. ال couleur aussi كيف تقدر تهزها وتعرف كاع les couleurs اللي كاينين، red gray yellow، كاين بزاف les couleurs. Ou bien par ال hash وتمد numéro. Voilà، donc هنا عرفنا sélecteur par élément. حابين نلحقو ال HA، اي HA يكون هنا نحبو نلحقولو، تكتب HA وتكتب style تاع les HA اللي حاب. Ou bien حاب par exemple دير sélecteur par ID، تكتب h paragraphe h وال name تاع ال ID، name اللي يهزو l'identifiant، تمد style تاعك. Ou bien par classe، تكتب point وال name تاع ال classe. Par exemple، نقطة مهمة حابين نتعرفوها هي انه حنا عندنا كيما كنا نحكيو قبيل، عندنا par exemple هنا عندنا هذا H4، ومن بعد après عندنا un autre paragraphe، نزو اي paragraphe يعني. نزو هادي. نزو par exemple هاد ال paragraphe، juste نكوبيو هنايا ونسجلو. عندنا حنا H4 و H4 par exemple، وهنا par exemple نديرو واحد، نديرو بيناتهم هذه ولا هذه، نخلوها نزوها copier coller ونحطو هنايا هذه. هنا واش درنا في الكود تاعنا؟ درنا زوج تاع ال H4، يعني هذا H4، وزوج تاع ال H3، يعني عندنا هنا H3 وعندنا هنا ال H3. Par exemple كون نحبو نديرو sélecteur par élément تاع ال H3، par exemple نهزو هذه نربحو شويه وقت، نحطو هنا ال sélecteur تاعنا، ولكن cette fois-ci H3 c'est pas HA، يعني نبدلو juste H3 نسجلو. درك هو هذا ال design اللي هنا اللي هو text align و couleur rouge، يابليكيه منا على ال H3 هذه، ويابليكيه منا على ال H3 هذه، même si هذه ال H3 رانا عرفنا لها ID، عرفنا لها ID على روحها، mais حنا المهم هو H3. Donc هو هنايا في ال H3، يعني مين يلقى ال H3 يعطيهم la couleur هذه. هذا واش يفهم sélecteur. كي نجيو هنايا شوفوا très bien. Donc واش دار؟ يعني هنا كي نجيو نشوفو ال H3، يعني هي عرفنا لها كما قلنا ID paragraphe 1. هو جا اول ما جاء افعل جا ال paragraphe 1، appliqua هذا style couleur وعطاها ال font Arial كما رانا نشوف. ومن بعد après زاد جا هنا لقى H3، un sélecteur تاع ال H3، وفيهم هذو les propriétés، زاد بدلنا غير juste la propriété text align، parce que la propriété تاع orange راهو appliqua la couleur هنا، c'est bon ما يابليكيش deux fois. Comme par exemple نجيو نحطو ال H3 le premier قبل paragraphe، par exemple نديرو texte هذا الاولاني نشوفو واش يجي يعمل. يعني l'ordre تاع الكود ما يهمش، يعني هنا نتاكدوا بدرجه 100% انه يابليكي تاع ال ID يعطيه الاول propriété. علاش؟ Parce que في ال H3 عطينا له ID déjà اللي هو para، donc هذا l'élément la propriété نلحقولو اولا من ال ID، يعني يجي يلحق اولا من ال ID، après يجي يلحق لل sélecteur élément. هنا باش نعرفوا l'ordre برك بين l'élément H3 و l'élément paragraphe، يعني راهم عندهم واحد l'ordre يبدا بال ID ومن بعد يروح l'élément sélecteur عادي. هذه حاجه لازمنا ننتبهوا عليها. Le même truc par exemple كون نحبو بين ال H4 عندنا هو بال classe ونديرو un autre H4 par exemple نديرو هذا H4، نحيدو هذا نخليوه H4 عادي. عندنا H4 par classe وعندنا H4 عادي. نجيو هنا يعني H4 بال classe ومن بعد H4 normal، يعني un sélecteur par élément. هنا juste باش نتاكدو، par exemple نديرو هذا، يعني نجيو هنا نحبو نزيدو هذو les propriétés ندوهم ال H4. Donc هنا نشوفو كيفاش تكون la propriété بين l'élément H4 و l'élément تاع ال classe. Voilà، donc واش appliqué لنا؟ يعني بين l'élément donc بين l'élément هذا اللي هو ال classe وهذا. C'est vrai درنا text align ودرنا la couleur orange كما رانا نشوف، mais مدلنا la propriété لمن؟ مدلنا la propriété لل sélecteur par élément، ماهيش par les classes. Donc هنا نعرفو بلي يعني بين ال classe و l'élément la propriété l'élément بعد تروح لل classe، وبين l'élément وال ID ال ID ومن بعد يروح لل classe. علاش؟ Parce que هذا يدخل في المعنى تاع sélecteur par ID و sélecteur par classe. لانه هنا علاش هنا راح ال ID؟ لانه ال ID unique ومعرف l'identifiant، يعني ما نعرفو هذاك élément الا ب l'identifiant تاعو، اعطيني له un identifiant يعني نعرفوه الا بهذاك l'identifiant. Par contre في ال classe ال rôle تاعها c'est pas علاش عطى la propriété لهذه مش ال classe، parce que ال rôle تاع ال classe هي انه كيعودوا عندنا par exemple plusieurs H4. نجيو par exemple عندنا ال H4 هذه وعندنا ال H4 هذه par exemple وعندنا un autre H4. Donc هنا H4 عندنا plusieurs H4، هنا تدخل قوة ال classe H4 par exemple نسميوها parent، هنا H4 4، هنا par exemple 5 وهنا 6. Donc عندنا هذا نهزوه نحطوه تحت ال paragraphe هذه ونهزو ال H4 تاعنا هذه ونحطوها juste هنا باش نبينو la sélecteur par classe كيفاش راهو يخدم. Sélecteur par classe القوة تاعو ماشي على هادي درنا، هو هزلنا l'élément، هزلنا ال sélecteur تاع l'élément هو الاول، ما هزلناش sélecteur تاع ال classe parce que ال classe مخصصة بهذا ال type تاعها يكون هكذا. معناتها عندك plusieurs éléments H4 وحاب نتايا chaque élément par exemple هنا نبدلو لهم juste le texte. ال texte هذا نهزوه نحطو هذا par exemple، هذه نهزو هذه par exemple. Voilà نسبريميو هذه ونحطو هذا ونسجلو النتائج تاعنا. Donc بين هذه ال classe وهذه وهذه عندنا trois classes différentes mais تاع le même élément كيما رانا نشوفو تاع le même élément. حنا حابين هذه ال paragraphe نديرو لها un style، وهذه نديرو لها un style، وهذه نديرو لها un style في plusieurs classes. هنا نجيو ونكتبو par exemple واش عندنا paragraphe 6 و 4 و 5، يعني 4 5 6 4. Donc عندنا هذه 4 après 4 par exemple نجمو نسبريميو، عندنا 4 عندنا 5 عندنا 6، عفوا عندنا 6. Donc هنا 6 وهنا 5. نسجلو هنا نشوفو، عفوا نسجلو هنايا ونشوفو النتائج. Donc عندنا 1، عندنا 4 و 5 و 6، عطاهم le même style parce que راهم le même كيما رانا نشوفو هنا. نحبو هذا نعطيو له 200، نغيرو la couleur، هذا نعطيو له 600، هذا نعطيو له 50. Ou bien نعطيو له FF00. Voilà، نشوفو هذا la couleur كيفاه ولا. الاولاني 256 la couleur، هذا la couleur زي، وهذا قاعد شغل gris. كان كيعود لنا plusieurs paragraphes، chaque paragraphe حابين نديرو له style تاعو وحده، هنا تدخل قوة ال classe. Donc voilà، عندنا l'élément par، يعني عندنا sélecteur par élément، عندنا par ID، ID هو ال propriétaire، ومن بعد يجي يعني يجي les classes، ومن بعد يجي ال sélecteur élément. Par exemple اخر حاجة راح نتعلموها في هذا الدرس ان شاء الله هي يعني كيفاش نديرو ال regroupement تاع les éléments. Imagine حنايا حابين يكونوا عندنا par exemple نفرضوا هذو، يعني عفوا نفرضوا هذو نخوليوهم، عفوا نجيو هنا نكتبو هذا هنا، نجيو هنا نبدلو هذا par exemple l'élément اللي ما كانش هنا، يعني ما كانش H2 ما كانش، par exemple نحطو ال H2، هذو كامل نديروهم H2. Par exemple هذا H2، par exemple هذا نديرو H2، par exemple نديرو غير هذا H2 comme ça H2، هذه نديرها par exemple une classe ولا ما نديرها حتى classe H2 وثلاث. يعني كيفاش نديرو le regroupement تاع plusieurs éléments، يعني le regroupement تاع plusieurs éléments. Par exemple حنا عندنا l'élément H2، عندنا l'élément HA، عندنا aussi par exemple كون نزيدو هنا un paragraphe، un paragraphe par exemple امات. Voilà، donc عندنا HA وال H2 وال paragraphe هاي حابين نديرو لهم par exemple le même style. نجيو هنايا ونابليكيو عليهم le même style، حاب يقول نجيو هنا نروغروبيهم، يعني عندنا HA virgule H2 virgule وعندنا ال paragraphe. نحلو هذا ال sélecteur، ال sélecteur تاع ال HA وال H2 وال paragraphe، وتعطيهم هنايا واش حبيت. Par exemple نجيو نهزو هادي ونابليكيو هنايا، نبدلو هذا par exemple نديروه une couleur par exemple هنا، نديرو par exemple left. Voilà très bien. Voilà نشوفو يعني ال HA اللي هو هادي واش دارها، دارها بال header HA، وشنو دارها yellow، même si ال H2 دارها aussi yellow. كون نجيو ال paragraphe، paragraphe حنا يعني paragraphe كيما هنا paragraphe هو دار هنا my name is اه، وهنا ال H2 application for business، يعني ال HA يعني ما ابليكاش. علاش ما ابليكاش ال HA؟ Parce que ال HA اصلا تشوف مين لقى HA راح ابليكاه، لانه درنا regroupement même si هنايا alternance، لانه ال HA هو واش يدير كيما قلنا. علاش ما يعني هنا واش دار كيما قلنا هنا احنا حبينا كيما قلنا ال H2 وال paragraphe، paragraphe افيشاها لنا normal، ومن بعد my application يعني افيشاها لنا هنايا هاي application business، وال HA هاو هنا، يعني appliqua لهم le même couleur و le même واش le même couleur، le même écriture، type تاع l'écriture راك تشوف cursive، وكامل centra ه منا وكامل دار لهم left. Par exemple نقول لهم center، يعني الكل يحطه منا في ال centre. Voilà، كل رجعهم منا في ال centre، يعني هذوك اللي regroupيناهم كامل درناهم في le même groupe. Donc هذه هي خلاصة الدرس في هذا، يعني خلاصة الدرس هو انه تعلمنا différents types تاع les sélecteurs اللي مهمين في ال CSS واللي ت existaو ولا اللي يتواجدوا في ال CSS، اللي هو عندنا sélecteur par élément، يعني اي élément تحب تلحق له تكتب هذا l'élément sélecteur، وعرفنا وتكتب هنا هذا le nom تاع sélecteur، وهنا ال déclaration. هنا عندنا sélecteur par ID يكون unique، هو الاول اللي عنده la propriété propriétaire، تكتب la déclaration تاعك هنا. هنا aussi élément، sélecteur par élément، هنا par classe، هنا par ID، هنا par classe، هنا par classe، هنا par classe. بينا وقتاش نستعملو les classes وقتاش نستعملو ال ID. ال ID كي تحب un paragraphe unique تحب دير لها style تاعها، déclarer لها un ID خاص بها ويكون unique. Paragraphe كيعودو عندك بزاف paragraphes وكل paragraphe تحب دير لها le même un style différent. ال ID كيعود unique كيما قلنا. Les éléments، يعني كي تحب اي élément ت pointer عليه تكتب الاسم تاعو، تكتب له ال propriété تاعو. كيما قلنا الدور تاع ال ID هو ال ID، يعني aussi تقدر كي يعودوا عندك بزاف des éléments aussi تقدر تعطي كل واحد تعطيه ID، وراح يكون هذاك style اللي تمدو لهذاك ال ID راح يكون unique. Voilà، هذا هو يعني tous les types تاع les sélecteurs اللي ت existaو في CSS. Donc voilà، اكتفي بهذا القدر من هذا الدرس، من الدرس الثاني من دورة تعلم لغة CSS. أتمنى أن الدرس قد اتضح عندكم وواضح، يعني مستوعب، وقد فهمتوا les types des sélecteurs اللي نستعملوهم في CSS. إلى درس آخر إن شاء الله، إلى ذلكم الحين أستودعكم الله، سلام الله عليكم.